Ciao piccio, sono Auridis e siamo tornati su Hotline Miami 2 Eravamo arrivati a quelle foglie bastarde E si deve rifare... Dove rifarlo da prima Non vieni? No, pezzo di me! Ora, là c'è il pacchione Il pacchione posso ucciderlo questa... Eh, è un po' rosa... Eh, cazzo Ok, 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 ce l'ho fatta, ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Perfetto, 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 perfetto Allora, qua c'è la parte che non riesco a fare Porca di quella miseria... Allora Però ce l'ho... Ora posso ucciderlo così, lo stronzo, ok Cani Cazzo Uno, due Ecco il cane, perché il cane è alla presa Quindi mi frega Ok, ok No, cane di me! Cane Eh, vaffanculo! Veloce, veloce, veloce Eh, ma come... Ok Pacchione è andato, perfetto, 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 perfetto Dov'è l'altro? Ok Ok Ok, ok, okissimo Okississimo Okissimissimissimo Quello spara Quello spara Quello è un pezzo di merda che spara Quello è un cane Questo è un cane Cane Ok, il cane è andato Cane Cane è andato Ok, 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 ok Ora, ora, ora Quello è una pistola Potrei fregarla ora Oh mio Dio Oh mio Dio, quanti sono Cosa ho fatto? Ho avuto paurissimo No, no, no Il cane di merda da dietro Vaffanculo Quanti cazzo di canne ci sono Allora, c'era un cane L'ho visto, l'ho visto la cosa del l'uo Eccolo là No Non ce la faccio No Ok, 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 ok Cane, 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 cane Cane, altro cane Ok Dov'è? C'è un altro cane in giro Dov'è? Dov'è? Eccolo là Cane è stronzo Porca miseria Mi ha fatto fatica Quello è la pistola Ma io ho paura di Ok, ok, ok Ma hai visto l'effetto? Eh! Ok Non mi vede Oh mio Dio Sì, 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 sì Sì, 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 sì Ti prego basta cani Ti prego basta cani Dove sono i cani? Non li vedo Devo sperare che Vedimi Non mi sparare Non mi sparare Ok Manca l'ultimo Ok, ok Piano, piano, piano Ora Sì Porca miseria Quanto ho faticato Ma che è tutto sto sangue che va là? Ah, scioglievano i cadaveri qua Che cosa tetra? Oh, è il mare Che figo Figata Che cazzo Ora sono arrivato Ma che cazzo È una nave Ecco perché è tutto così strano Ok, l'ultimo Sono finiti? No, c'è l'altro ancora Pezzi di strano Perfetto Eh, questa è fatta Dove cazzo guarda? Dove è il mouse? Il pacchio Ma va Ahia Che cazzo Che cosa No E ora Na vaffanculo Fanculo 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 Allora, con questo posso uccidere il primo pacchio Na vaffan No No, no, il pacchione No, quello, quello Quello con l'arma Quello con l'arma Na vaffanculo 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 E basta il pacchione Quanto lo Sti pacchioni li odio Eh, tu mor Per mille pa Eh, c'è l'altro stronzo Oh mio dio Ok Ok Calmo Lauridis Calmissimo Lauridis Quaggiù ci sono gli altri due Io devo puntare prima a lui Ora Sì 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 Bitch Ma dove sono io Ragazzo Ah, qua Ok Cane Ciao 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 Cambiamo il shotgun Cane Ciao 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 Oh, no Non si fa No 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 Sono andato benissimo Peccato Ahia Che cazzo Hey, bitch Eh, no Mi è venuta male Hey, bitch No Hey, bitch Vaffanculo Ciao Buongiorno Che sta giocando quello? Che sta facendo quello al cesso? Non lo so Sap, nigga No, il pacchione ha coperto i colpi Per quello Eh, sto pacchione Ma vaffanculo Ma può essere mai Che non è così grasso Che non riceve danni dai proiettili Può essere mai Vaffanculo Ok, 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 ok No, dalla finestra Pezzo di me Ciao Ciao Salve No Oh mio Dio Stavo per sparare Bondi Lo sapevo L'ho visto Mernomai che l'ho visto Mernomai che l'ho visto Bondi E qua abbiamo finito Uno e due Allora, c'è il pacchionazzo C'è quello... Oh, che duci Di nuovo il cane c'è Lo sai questo che vuol dire, vero? Montaggio Che cazzo avevo visto? Oh mio Dio Ho queste munizioni del mitra Non ci credo che sono morto dal rincoglionito così Perché c'avevo il mirino su quello Oh, basta Mi ha rotto Mi verò Tu che vuoi? Sì Sì E vai Vai alla macchina Che bellissima sta canzone Che figata Che figata Che figissima sta canzone Sto tutto il tempo qua Non è fatta niente Yeah Ah, abbiamo il doppio mitra Quello che fa la figata Sap, n***a È arrivato il devastatore Oh Ammazzotto No, non mi ammazzò Non mi ammazzò Mamà Che cazzo è figa Via Mamà, sono casatissimo È la cattiveria Mamà, che figa No, non posso morire con questa canzone Non posso morire con questa Mamà Ma che musica è fighissima Meno male No, porno Ah, quella musica cazza troppo Non fa pensare Uno vuole solo sparare Questo gioco è una figata Questo gioco è fighissimo Cazzo Tu che vuoi No, il cane da dietro No, porca miseria No, il cane da dietro No, no, no Io mi rifiuto di pensare Che un cane da dietro Mi deve uccidere Vaffanculo Di nuovo Siamo scher... Ah, senti la musica Che c'è paurosa Cazzo Non me ne frega niente Anche se voglio Non me ne frega assolutamente Un cazzo Sì Ok, mancava solo quello No, quella musica Non si poteva concentrare Troppo bella Di nuovo quella musica Sì Sì, cazzo Dispar... No No Sì, cazzo Tente no Coltellata Tu... No Mori Levati, levati, levati Ti ho ucciso Levati, ti ho ucciso Ok, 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 ok Non ci credo Non ci credo La porta lo blocca Porca miseria Vieni qua Mi deve avere il cazzolo tu No Vaffanculo Vieni Muori Dov'è il cane? Dov'è il cane? Io ho pure del cane Eccolo qua Mio Dio Ok, è morto Ok, aspetta, aspetta, aspetta Uno E due, due Sì, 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 sì Sì, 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 sì Non so che so fare Perché ne ho due? Non capisco niente Lui spara E io seguo la E io seguo la E io seguo la Ed è uno Boh, boh, boh Perché sono così Coglione Boh, vabbè Ciao, ciao Ciao, ciao